Tei kaisa norok to kaisa regional political bodol o hasteo. Hinkhe tabuk to by election wngwi tongo Donpur tei Boxnagar achukthaio. Kaisa political bodol wngwi kaisa songsodiyo gonotantro bebostha o bo election o ma bataio. Tei phano norok o election o batailiya. Hinkhe norokni stand point bwtwi wng tongnai, sabono chubai man norok o election o? Obo tabuk presently bo chini ruling ni birodi chwng. Jehetu chini birodi dol neta bo tong ble. Hwnkhe birodi wngkhe tei nwng openly ruling no bahai support rinai? Hai ble kok ba. Jodi sufficient ground jodi justify khlai mankha khlai ba, chwng review khlai mano. Abono chini stand je presently we are in opposition. Chini opposition principle no chwng follow ma khlai tong rakha. Hingke tabuk je Donpur tei Boxnagar ni nwng Tipra Motha rokni warriors rokno tam kobokmung tongnai? Obono tabuk romdi tai ek sapta tongkho kokni kok. Ek sapta, der sapta tongo. Obo bisingo jodi kuno rokom development phaikha wngkhlai, on the base of the development, chwng party chwng bai sa achuk mano, review khlai mano. Jodi central government positively chwngno on paper hobri khlai, tabuk je chwng birodhi rok, ruling ni birodhi wngmani, aboni chwng tai kisa review khlai mano. Ongya khlai chini bobo chini ke birodhi, bobo birodhi tabuk. CPM, Congress, BJP equally they are, we are against them. Hingke borok bo chwngno vote ridi hinglak, chwngbo rimaya. Ke finally, soboni dus bwswk, soboni gun bwswk, oborok chwng uansugwi no kaisa chwng siddhanto rinai, abo tabuk ang samaya kho, samam phano abo sanani ani time phaiya kho. I'm sorry. Abo bo ekdin confidential manwi ba, abo timely no chwng sakhlai anw.